Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфири информацион рӕгъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕрдыгон улӕфтыты размӕ парламенты фӕстаг сессийы уагъд цӕй тыххӕй не рцыд, уый тыххӕй комментаритӕ сарӕзта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Хӕс хъӕуы бафидын. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс» Дзауы районы ауагъта рейдтӕ. Куысты бынӕттӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады баконд ӕрцыд цалдӕр куысты бынаты. Ивгъуыд къуыри парламенты сӕрдыгон улӕфтыты хӕдразмӕ хъуамӕ уагъд ӕрцыдаид фӕстаг сесси. Депутаттӕ хъуамӕ ӕркастаиккой къорд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фарстмӕ. Фӕлӕ кворум кӕй не сфаг, уый аххосӕй уагъд не рцыд. Ацы хъуыддаджы фӕдыл комментаритӕ сарӕзта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан банысан кодта, сессийы кӕй хъуамӕ ӕркастаиккой къорд ахсджиаг законопроектмӕ, уыдон нымӕцы цӕрӕн политикӕйы хыгъд ӕмӕ фатертӕ дӕттыны законы проектмӕ, фӕлӕ ацы фарст президиумы рӕстӕджы ист ӕрцыд боны фӕткӕй. Который уже на президиуме парламента глава комитета попросил снять данный вопрос с повестки дня. Недоумение очередной раз вызывает тот факт, что этот закон, которого ждут очень много людей, населения нашей республики, под разными предлогами этот законопроект уже был отклонен. Сессийы рӕстӕджы ма депутаттӕ хъуамӕ ӕркастаиккой президент Бибылты Анатоли Централон ӕвзарӕн къамисы ног сӕргълӕууӕджы кандидатурӕ Гӕджиты Эмилияйы кӕй бавдыста, уыцы фарстмӕ дӕр ӕмӕ сфидар кодтаиккой къамисы сконд дӕр. Фӕлӕ Тадтаты Алан банысан кодта, къорд депутаты кӕй не рбацыдысты сессимӕ. Причин нет для срыва сессии на сегодняшний день, потому что те вопросы, которые были вынесены на сессию, они даже не рассматривались. И даже тот вопрос, по которому есть разногласия, это состав ЦИК, квота от парламента в количестве семи членов Центральной избирательной комиссии. Этот вопрос должен был вынесен на сессию, и уже сессия парламента должна была принять решение путем голосования. А голосования как такового не было. Парламент на сегодняшний день работает по всем законам Республики Южная Осетия. И любое решение парламента, оно принимается путем голосования депутатов парламента Республики Южная Осетия. Если часть оппозиционных депутатов позволили себе, можно так сказать, голосовать против предложенной президентом кандидатуры на должность главы Центральной избирательной комиссии, кто отнимал право у тех же депутатов голосовать за состав ЦИК, который предложен от парламента Республики Южная Осетия. У нас этого права нету, чтобы не поставить на голосование. Или же, если даже вот эта квота парламента, она может рассматриваться списком в парламенте, все равно за этот список надо было проголосовать. Проголосовать в том смысле, что голосуем за список или за каждого кандидата отдельно, что не было предложено и никаких дискуссий по данному вопросу не проводилось. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, куыстмӕ рахизын хъӕуы ӕмӕ кусын кӕй хъӕуы законы фӕлгӕтты. Уымӕн ӕмӕ фарст рахӕссын хъӕуы сессимӕ Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕн, куыд хъӕуы схъӕлӕс кӕнын нӕмттӕм ӕви номхыгъдтӕм гӕсгӕ, ацы бар та у депутатон корпусы. Надо вернуться в законное русло нашей работы, работы парламента, и уже путем каких-то консультаций, какие-то договоренности между фракциями, депутатами нашего парламента они будут. Радон сессийы уагъд кӕд ӕрцӕудзӕн, уый бӕрӕг нӕма у. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, сессимӕ цы депутаттӕ нӕ цӕуынц, уыдон куы бамбарой бӕрндзинад республикӕ ӕмӕ се взарджыты раз, уӕд дарддӕр дзурӕн ис ӕнтыстджын куысты фӕдыл, загъта Тадтаты Алан. Афтӕ ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, уырдӕм хауы резервон электроэнергийы хаххы арӕзтад дӕр. Уотаты Алена Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ та абон дӕр Бибылты Анатолийӕн кусӕгон фембӕлд уыд Уӕрӕсейы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиевы сӕргълӕудӕй делегациимӕ. Президент Нургалиевӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕмӕ йӕ кусӕгон балцы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, иумиаг куыст кӕй цӕуы бирӕ актуалон фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн. Сегодня очень важно для Республики Южная Осетия. Это, конечно же, резервная линия электроснабжения, которая, в принципе, уже работы проводятся. И то, что вы на это обратили особое внимание, это, конечно же, придаст, без сомнения, определенный импульс нашим дальнейшим совместным действиям. Очень бы хотелось, без сомнения, чтобы в любом случае те планы, которые поставлены, чтобы именно в рамках этих планов все эти работы были выполнены, и чтобы уже в республику уже в этом году мог поступить электричество по резервной линии. Делегаци абон уыд Дзауы районы Синагур ӕмӕ Теделеты. Фембӕлдысты цӕрджытимӕ, бабӕрӕг кодтой акушерон-фельдшерон пункты куыст. Базонгӕ арӕнгӕрон программӕйы фӕлгӕтты цы 41 хӕдзары арӕзт ӕрцыд, уыдоны царды уавӕртимӕ. Рашид Нургалиев йӕ разы цы хӕстӕ сӕвӕрдта, уыдонӕй фыццагдӕр у электроэнергийы уӕлӕмхас хаххы арӕзтад. Ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ фӕуой ацы аз. Нас интересует энергетическая безопасность. Вот в рамках Совета безопасности двух наших государств и Валерий Павлович, и я, мы ставим эту задачу как номер один. Мы видим, насколько сегодня сложны процессы в случае техногенных проблем, в случае, будем говорить, других особенностей, которые есть, которые необходимо сегодня нам вместе изучить в энергетическом блоке. Тем более есть поручение президента страны Владимира Владимировича Путина, где этот вопрос, в принципе, стоит на контроле. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады баконд ӕрцыд ног куысты бынӕттӕ. Кусджытӕ цы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ист цӕудзысты, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады баконд ӕрцыд цалдӕр куысты бынаты. Уыдон нымӕцы бухгалтер, ахуырады фадыджы сӕйраг специалист, сӕрмагонд программӕты хайады сӕргълӕууӕг ӕмӕ йӕ кусджыты, министры ӕххуысгӕнӕг, пресс-нымӕрдар ӕмӕ IT-технологиты дӕсны кусӕг. При появлении у нас в министерстве новых позиций, а на сегодняшний день это появление позиции специалист по образованию, начальник отдела и специалист специальных программ, это пресс-секретарь, это специалист по IT, специалист по документообороту. Это те вакансии, которые помогут нам ускориться. В связи с тем, что мы становимся более технологичными, у нас появляются в работе новые программы. То есть сейчас мы пытаемся автоматизировать процесс и сделать его более прозрачный. Александр Приходько банысан кодта, цӕмӕй адӕймаджы куыстмӕ райсой, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты йӕ профессионалон миниуджытӕ ӕмӕ цӕттӕдзинад. Люди пишут, что устроиться было достаточно тяжело, то есть нужны были какие-то знакомые. Это один из ключевых моментов, которые мы на сегодняшний день упраздняем. То есть я хочу, чтобы в нашем министерстве был ключевой момент для устройства на работу, это ключевой критерий, это профессионализм. Профессионализм раз и личностные качества два. Что это значит? Это значит то, что если у человека нет родственников, друзей, брата соседа, который знает министра, замминистра или других руководителей республики, города, что каждый человек может иметь возможность откликнуться и донести до компетентного органа. Сейчас у нас это становится отдел кадров, и плюс мы подключили Центр труда и занятости. Сӕрибар бынӕтты кандидаттимӕ уадзынц онлайн бадзырдтӕ. Уыдон иууылдӕр хъуамӕ зоной компьютерыл ӕмӕ электрон почтӕимӕ кусын. Кандидаттӕ се ппӕт дӕр хъуамӕ ӕрбарвитой сӕ резюметӕ. Уый фӕстӕ сын уагъд ӕрцӕудзӕн ӕмныхас кӕнын. Одна из главных целей, чтобы у каждого человека была возможность донести о себе информацию вот в центр кадров. И это вот ключевой момент. Для нас достаточно важный момент, что я вот лично поставил задачу в Центр занятости населения и в отдел кадров, чтобы, если это какая-то не ключевая, редкая позиция, которая требует достаточно там, большого опыта и таких специалистов один на всю республику, то все, кто не приходят сюда, чтобы всех направляли в режим онлайн. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад кусы цалдӕр бынаты чи кусы, уыцы кусджыты фарстытимӕ дӕр. На сегодняшний день мы Работаем исключительно в рамках Трудового кодекса Российской Федерации, где черным по белому написано, что в одной организации не более 1,5 ставок на одного человека. Поэтому сейчас у нас появляются различные позиции, вакансии, и они еще будут появляться. Да. Теперь это будет не только административный и управленческий персонал, но и точно так же это будет появляться, как и средний медицинский и врачебный персонал. Сӕрибар бынӕттӕм кандидаттӕ хъуамӕ зоной республикӕйы закъӕттӕ, афтӕ ма нормативон акттӕ, кӕцытыл бындур кӕны сӕ министрад. Кандидат хъуамӕ зона куысты этикет ӕмӕ хицауады бӕрнон адӕмимӕ куыд кусын хъӕуы, ӕппӕт уыцы фарстытӕ. Чиркъоты Регина, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Цӕмӕй коронавирусы низ дарддӕр ма парахат кӕна, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у санитарон-эпидемиологон режим ӕххӕст кӕнын, банысан кодта республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Марина. Маскӕты режим ӕмӕ санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый фӕдыл рейдтӕ цӕуы аптечытӕ ӕмӕ дуканиты. Тӕссаг вирусы ныхмӕ цы мадзӕлттӕ исынц, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Фӕстаг суткӕйы дӕргъы арӕзт ӕрцыд 164 лабораторион басгӕрсты. Уыдонӕй 25-ӕн рабӕрӕг коронавирусы инфекци. Рынчынты нымӕц фылдӕр кӕй кӕны, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у санитарон-эпидемиологон режим ӕххӕст кӕнын, цӕмӕй коронавирусы инфекцийӕ бахъахъхъӕнӕм нӕхи ӕмӕ нӕ алыварс чи ис, уыдоны. Чаще всего на самих сотрудниках масочный режим соблюдается, дезинфекционный режим. Но, к сожалению, бывают случаи, когда посетители все-таки игнорируют эти требования, и это создает определенные трудности и самим руководителям этих объектов. Но, тем не менее, мы должны понимать, что мы не можем представить каждому объекту часового, да, вот, то есть это ответственность руководителей данных объектов. Ногӕй та коронавирусӕй рынчынты нымӕц кӕй фылдӕр кӕны, уый тыххӕй сӕйраг санитарон дохтыр фӕдзӕхсы, цӕмӕй дарӕм медицинон маскӕтӕ, афтӕ ма хъус дарын хъӕуы социалон дӕрддзӕгмӕ дӕр. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ бӕрӕг фӕкъаддӕр кӕндзысты коронавирусы инфекцийӕ ног рынчынты нымӕц. По состоянию на утро, значит, всего проведено исследование за весь период 27 567 проб. Это вот с момента, как мы начали проводить лабораторные исследования. За сутки с учета сняты 10 человек. Всего за весь период снято с учета 3589 человек. И под наблюдением в настоящее время остаются в амбулаторном и стационарном режиме всего 536 больных ковид положительных. Иу газет Потребнадзоры комитеты кусджытӕ ма афтеччытӕ ӕмӕ дуканиты уадзынц рейдтӕ. Бӕрӕг сын кӕнынц сӕ санитарон ӕмӕ техникон уавӕртӕ. Сӕ сӕйраг домӕн та у, цӕмӕй дарой медицинон маскӕтӕ ӕмӕ дезинфекци кӕной хатӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма дуканиты кусджытӕн сӕ хӕс у, цӕмӕй ӕлхӕнджытӕй дӕр домой санитарон-эпидемиологон нормӕтӕ ӕххӕст кӕнын. В начале июля был проведен оперативный штаб, где были внесены ряд ограничений и рекомендательного характера, и запрет определенных мероприятий. И одним из пунктов это как раз выполнение всеми руководителями всех ведомств, организаций, независимо от форм собственности, значит, выполнение санитарно-эпидемиологических требований. Дарддӕр кӕны ковид-19-ы ныхмӕ прививкӕтӕ аразыны кампани дӕр. Алкӕмӕн дӕр фадат ис ӕнӕаргъӕй вакцинӕ скӕнын ӕмӕ йӕхи ацы тӕссаг инфекцийӕ бахъахъхъӕнын. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Электроэнергийы хардзы фиддонтӕ чи нӕ фида, уыдонӕн сӕ рухсытӕ хицӕн кӕндзысты. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс» рейдтӕ уадзы куыд горӕтты, афтӕ республикӕйы районты дӕр. Абон та уыдысты Дзауы районы. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанайы репортаж. ГУП «Энергоресурс»-ы кусджытӕ Дзауы районы ауагътой рейдтӕ, рухсы хца чи нӕ фиды, цӕмӕй уыдон сбӕлвырд кӕной, ӕрдомой сӕ сӕ хӕстӕ бафидын, йе та сын сӕ рухс ахицӕн кӕнын. Дзауы контролертӕ нын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ районы территорийыл ис иууыл ныллӕгдӕр процент ӕхца ӕмбырдгӕнӕны хъуыддаджы. Ис ахӕм адӕм дӕр, кӕцытӕн сӕ хӕс хизы 90 000 сомӕй фылдӕры онг. Стыр суммотӕджы бирӕ кӕмӕндӕртӕй ма именно ответственный бынӕтты чи кусы хӕрдун, ма сӕ сӕхӕдӕг зонынч ответственный бынӕтты чи стӕрдун. Мӕнӕн чи исохантӕ дӕр куы ӕмбосой, уӕдта вохсӕр нӕ уожи ӕшотчикы мӕ фенун, масты бӕрнон бынӕтты кусынч. Районы кусджытӕ сӕхӕдӕг ӕй зонынц, бомбардистерын кӕдӕм кӕсынц. Мӕнӕн ахӕмтӕ ис мӕ ну, сӕ бон нӕма бафидой. Мӕ сӕ загътам, частично сӕ фидут хӕрдун. Гыццылгай, гыццылгай сӕ заявлениетӕ сын ныффыссын кодта Николаевич, загъта, заявлениетӕ дӕр ныффыссын. Энергетиктӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ рагацау азилынц цӕрджытыл ӕмӕ сӕ бафӕдзӕхсынц рухсы хца фидын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй. Хицауады уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ йӕ хӕс 3 000 сомӕй кӕмӕн ахиза, уымӕн ӕй хицӕн кӕнынц, ӕмӕ ма ӕркӕсут, кӕйас номхыгъд у ӕмӕ дзы цас хӕстӕ ис. Бестаев Джемал, 55 830 рублей. Джиоев Айруину. Джиоев, это Руин? 28 900 рублей. Шавлухов Валерий, 27 300 рублей. Есть даже такие, которые по 4 года не платят. Шавлухова Люба, 17 300. Смотри, вот 4 года, 4 года, 4 года, 10 месяцев, 4 года, 3. В... Лохов Юра, 8200 рублей. Энергетикты ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕймагӕн стыр хӕс куы уа, уӕд ӕй йӕ бон у ӕмӕ фида хайгай, цалдӕр дихӕй акӕна ӕмӕ афтӕмӕй ацы рӕстӕджы рухс нӕ ахицӕн кӕндзысты. Фӕлӕ ацы хабар нӕ хауы коммерцийӕ чи кусы, ома бизнес кӕмӕн ис, уыцы адӕммӕ. Уыдон хъуамӕ се спайдагонд электрон энергийы ӕхца дӕр фидой ӕнӕхъӕнӕй. Ныридӕгӕн гуп Энергоресурсы раз фӕлхасгӕнджыты хӕс у 200 милуан сомӕй фылдӕр. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Не мбӕстӕгтӕн фадат ис профцӕдисты организацийы руаджы асламдӕр аргъӕй путевкӕтӕ самал кӕнын ӕмӕ санаторион-курортон хосгӕнӕндӕтты баулӕфынӕн. Путевкӕтӕ фылдӕр лӕвӕрд фӕцӕуынц Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнизгӕнӕн центртӕм. Афтӕ ма горӕт Ессентуки, Пятигорск, Кисловодск, Железноводск ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Знауыры районы Нагутнийы абана Ныфсмӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Профцӕдисон организациты куыст ӕмӕ хӕстӕ ныр бирӕ азты дӕргъы сты кусӕг адӕмы бартӕ хъахъхъӕнын, социалон хуызы сӕ ифтонг кӕнын ӕмӕ ма сӕ санаторон-курортон хос кӕнынӕй дӕр ифтонг кӕнын. Основным направлением вот сейчас, приоритетным направлением в работе Совета профсоюзов республики есть и остается это оздоровление и отдых членов профсоюза. Но мы занимаемся оздоровлением не только членов профсоюза. Все, кто к нам приходит, все, кто желают оздоровиться, отдохнуть, мы всем, никому не отказываем, мы всем предлагаем, предоставляем необходимые им путевки. Алы рагсӕрды райдианы дӕр профцӕдисы кусджытӕ раттынц хъусинаг цы путевкӕтӕ сӕм вӕййы ӕмӕ цы аргъыл сты, уый фӕдыл. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ профцӕдисы руаджы путевкӕ куы райсай, уӕд йӕ аргъ вӕййы 5-6 мины къаддӕр. Есть соответствующие скидки. Членам профсоюза мы делаем скидки от 30%, а тем, кто не состоит в профсоюзе, но все-таки обращаются к нам, мы все-таки делаем 20% скидки. Путевкӕтӕ фылдӕр лӕвӕрд фӕцӕн Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнизгӕнӕн центртӕм, афтӕ ма горӕт Ессентуки, Пятигорск, Кисловодск ӕмӕ Железноводскмӕ. Там проводятся хорошие процедуры, которые способствуют оздоровлению, избавлению от той или иной болезни. Там хорошие минеральные воды, из которых делаются ванны. Соответственно, роду заболевания назначаются врачом различные процедуры и ванны. Фӕлӕ уӕддӕр не мбӕстӕгты хсӕн иууыл кадджындӕр улӕфӕн бынатыл нымад цӕуы Знауыры районы Нагутнийы абана Ныфс. Хочу вот озвучить, что наши люди с удовольствием едут туда. Тем более сейчас, когда есть боязнь заболеть ковидом, почему-то все же больше тянутся туда. Да и не только потому, что есть категория людей, которые едут туда каждый год в течение 10 лет. И они твердо убеждены в том, что вот водные процедуры, которые там проводятся, им помогают. Джергаты Жаннайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрвылаз дӕр профцӕдис путевкӕтӕ ратты 200 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Фӕлӕ эпидемиологон уавӕр хынцгӕ санатори кӕнӕ та абанамӕ чи сфӕнд кӕна, уыдонмӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ уа гӕххӕтт, ковидӕй рынчын кӕй нӕу, уый тыххӕй. Цоциты Фатимӕ, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.